29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khopjak 31 tei 47 number booth o 53 family tei 127 voter BJP ni bana o phai phikha juda juda bodol yakarwi. O panda o narwk akorwi phai manjak phaikha Tiprasa Hamkrai Montri borom gwnang Bikash Debbarma. Bo o panda o kok narwkthani o sakha, BJP no karwi tei mungsa lama kwrwi. Modi ji ni Sabka Saath Sabka Vikas ni lama o phaidi jotono hamkrai manai. Tei 2024 ni Lok Sabha vote o birodhi dol rokni vote gola bwkcha wngnai hwnwi sakha. Nirok nai tongdi chini channel ni mangpili no. Zindabad! Narendra Modi! Zindabad! Narendra Modi! Zindabad! JP Nadda! Zindabad! JP Nadda! Zindabad! Amit Shah! Zindabad! Amit Shah! Zindabad! Doctor Manik Saha! Zindabad! Doctor Manik Saha! Zindabad! Rajiv Patnaik! Zindabad! Rajiv Patnaik! Zindabad! Rajiv Patnaik! Zindabad! Ni bisingo kwlaijak 31 number vote Kunjumura o tini 27 family, 76 voter, tini bibinno dol yakarwi tini chini logi phaikha, chwng bai samung tangna hwnwi phaikha. Bharat borso ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji ni je samung no naharwi tei chini Tripura ni Mukhyamantri, priyo Mukhyamantri Manik Saha ni je samung no naharwi chini logi o tini bibinno dol yakarwi borok chini logi phaikha. Agami dino sara Tripura rajyo o teibo phainai birodhi sunyo wngnai 2024 o chwng duita seat o Tripura rajyoni chwng Narendra Modi ji no duita seat upohar rinai. Aboni bagwino tini dole dole daily no kaisa jaga phano koroya, daily no joining tongo. Moni bisingtwi no tini chini Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo kwlaijak 31 number booth ni Kunjumura o bo tini borok tini chwng bai baksa phaikha, agami dino chwng bai baksa teibo phainai. Chwng asa khaio, chwng borok bai thansa khe kam khaiwi teibo chini Tripura no aguk rwklangan hwnwi. Namaskar. बोलो भारत माता के, बोलो बोलो भारत माता के। BJP zindabad, BJP zindabad, BJP zindabad. Tini Bharatiya Janata Party phainano chwng borokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chakopuri yakarwi Bharatiya Janata Party phainano chwng borokno khulumo. Khulumo, khulumo. Chakopuri yakarwi Bharatiya Janata Party phainano chwng borokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Manik Saha zindabad. Zindabad, zindabad. Manik Saha zindabad. Zindabad, zindabad. Bikash Debbarma zindabad. Zindabad, zindabad. Bikash Debbarma zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. बोलो बोलो भारत माता के। बोलो बोलो भारत माता के। बोलो बोलो भारत माता के। Hambai. বহুত ধন্যবাদ সাংবাদিক বন্ধুগণকে। আজকে আমরা 29 কৃষ্ণপুর মণ্ডল, 29 কৃষ্ণপুর বিধানসভার মধ্যে 46 নম্বর ভোট। আজকে আমাদের দলে এই 16 ফ্যামিলির 53 ভোটার এখানে ওই 46 নম্বর ভোটের মধ্যে টোটাল আজকে সর্বমোট 53 ফ্যামিলির 127 ভোটার টোটাল আজকে বিভিন্ন দল ছেড়ে, সিপিএম, কংগ্রেস, আরো অন্যান্য দল ছেড়ে আজকে বিজেপি দলের মধ্যে আজকে সামিল হয়েছে। আগামী দিনে আরো আমাদের সঙ্গে আসবে। সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে একটা ট্রেন্ড শুরু হয়ে গেছে, শুধু বিজেপি, বিজেপি ছাড়া কোনো আর বিকল্প নেই। তার জন্য আপনারা দেখছেন, গতকাল আমাদের স্টেট পার্টি অফিসে বড় বড় নেতারা, যারা কংগ্রেসের নেতারা আমাদের দলে সামিল হয়েছে। আমাদের সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে এখন শুরু হয়ে গেছে শুধু বিজেপি, বিজেপি ছাড়া কোনো বিকল্প নেই। তার জন্য নরেন্দ্র মোদীজি যেভাবে ভারতবর্ষের মধ্যে যেভাবে কাজ করেছে আমাদের গরিবের জন্য, আমাদের জনজাতিদের জন্য, যেভাবে পানি বলুন, রাস্তাই বলুন, আমাদের জনজাতিদের জন্য যেভাবে কাজ করেছে, তার জন্য আমরা সবাই ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে আমরা মডেল ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে, মানিক সাহাজির নেতৃত্বে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য হচ্ছে। তার জন্য সবাই বলছে বিকল্প একমাত্র বিজেপি। তার জন্য আজকে দলে দলে ডেইলি জয়েন হয়েছে, আগামী দিন আরো হবে। তার জন্য যারা আজকে এসেছে তাদেরকে ধন্যবাদ, আর আগামী দিনে আসবে তাদেরকেও ধন্যবাদ দেই। আমাদের বিজেপি সবাই আসবেন, আমি আশা করি আগামী দিনে এই বিরোধী দল সব শূন্য হবে। Belaino hambai joto media rokno. Tini 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo tabuk second time, prothomo norok nukhuna Kunjumura o, tabuk oro Manik Bazaro tini total 53 family ni 172 voter tini bibhinno dol yakarwi CPM, Congress tei bibhinno dol yakarwi BJP borok phaibaikha, borokno belai belai hambai. Tei jara tabukbo phaiyakho, borokno hambai, borok phaiya hwnwi ang kha kaio. Agami dino 2024 o chwng Narendra Modi ji no kwbang kwbang vote bai Tripura ni duita seat chwng upohar rinai. Borok jebebe BJP bai phai tongo, agami dino teibo choli tongo, agami dino birodhi bolte kuno phano tonglak, ekmatro bikolpo BJP. Chini jonojati rok biswas khaina kha, BJP sara chini dophano kebo mwthang maya hwnwi. O thaini Mo Manik Bazar, 29 Bidhan Sabha ni 46 number vote, Manik Bazar kami o. Hambai.